Huriani Tuhan na hinahulongan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus, di bagasa tikion na yung taruli hita marhiti-hiti hata ni Tuhan, marsada ni roa hita martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan salu na roha, ima mangaramo ate-ate do pikra muna. Jala hadameo na siya Tuhan ta Jesus Kristus, namian jala maringana di bagasa rohatta, dinalahu manangin hata ni Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata ni Tuhan, nagabi ujahan di bagasan jamitata di apala partikyanon, dienek mai, sen buku panurirang Yesaya bidu 10 sada, amuka sana sada masuk 10, tapai tihuk ma hata ni Tuhan. Dungi ruar masa da tunas yang tukon ni si Isai, jala marparbues sada tubis na tubus yang urakna. Jadi songgok matu ibana todi ni Jehovah, todi ni habisuhon do hapistaran, todi ni panuturion do hagogoon, todi ni parbinotoan do biar maradopo Jehovah. Jala halamuan na do hadaulaton maradopo debata, jaladang manguhum ibana marguru tu pernida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu na binigi ni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumon na akna pugos. Jala marhite-hite hasitongan pati kosot na uhum tuaka na dangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna libason na tanoon. Jala marhite-hite todi ni bibirna. Bunonon na halak parjahati. Jala hati gorad do hohos ni gotingna. Jala habonaran hohos ni akna. Disima maringanan gopul di labung ni biru-biru. Jala magopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat do pinahan na pinamokmok. Jala dan na met marmahan na sida. Rak japal malubu dohot babiat. Jala tapak modum aka anak nabi. Jala pangano ni singa duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmeam di labung ruang ni uluk dari. Jala dana na bura sirang susu. Mangaroron tangan na turuang ni libe. Dangbe majahati manang mangagu na sida di sandok dolok habadiokku. Aigo parbinotuan di Jehovah tanah osogot. Songo naik ni laut mengelukupi todolanna. Jadi masa ma dina sadari. Uso-uso ma kaparbegu di urat di si Isai. Na pinatindang bahen pertonggol niak kabangso. Jala panguluan do hamuliaon. Ido sahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Molo tapait ihud di bagasan parngolusi saunarion. Najut tajupangi. Najut tabolus. Ima akahamaulo. Jala saya si holdo rohat ta di bagasan parngoluon. Dapot tanen hadamio. Baka gudang do di jama si sonarion. Piga-piga halak jolma. Berusaha nang pajong-jong hadameon. Jala berusaha mengalui hadameon. Alai balik do siapa kiriman. Dang tordapot hadameon di bagasan parngoluon. Bahkan molo taparwahon. Akka julma partugi pe na seharusna na sepantasna. Boy mangaleon hadameon, boy patupaon hadameon, alai dang dilehon jala dang dipatupa. Mangait tungadul, manguli parutungan,
mamusa-musa halak pediulahon asal ma dapot na pinarsita ni rohana. Huria di Tuhan, di bagasan turpu jamita nama makulingi hita dia pala partikianon di pasahat panurirang Jesaya do sada baga-baga sada barita las ni roha tu bangso ni debata ima bangso Juda di hati di zaman ni panurang Jesaya terjadi do krisis moral, terjadi krisis politik, jala terjadi krisis kepercayaan. Namar lapatan akapartugi na adong di tonga-tonga di bangsoi di hati hai dan di pajongjong nasi dah hadamian obar tu na seharusna di parmemia palakido akahadamion jala pola nasida mamusa-musa akajulma nagale saha mabaga-baga saha mabarita las ni roha di pasah panurang Jesaya ma naikorua sada tunas ya tukonis isay jala marparbuis sada tubis na tubus yan urakna na marlapatan naikoroma anoan hadamioni na tubus yan si isay siyan tonga-tonga ni sada halak na masa memet siya tonga-tonga ni sada bangso na soya dipikiri mana di raju mijolma alay marhiti-hiti waso di debata nanay pajongjongon di debata mahadamion nanay tongoson na maraja hadamion nay komian manopon akajulma di bagasan haluson tubuh siya si Isay anak ni si Isay na mabaritahon jala mabuan hadamion jala anak na tubui jolma na tubui poparan ni si Isay nagabi mabuan hadamion ni songgok do tibana todi panuturio songgok do tibana abisuhon songgok do tibana todi parbinotoan songgok do tibana akahapistarat jala songgok do todi ni debata di bagasan parngolona huri na longa di bagasan tuata Yesus Kristus baga-baga taringot tu raja hadamion ima Yesus Kristus nunga diwarihon jala nunga di pabotohon panurang Jesaya raja hadamion ima Yesus Kristus roto tonga-tonga ni portibion dada tu inganan nang adok kadamion ale justru hararon Yesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion na marlauk dosa hararon ni Yesus Kristus tonga-tonga ni portibion nago akahagut turun hararon ni Yesus Kristus ditinggal ibadah lo hadamion na ro ima tu tonga-tonga ni ngolutta tu tonga-tonga ni keluarga ta tu tonga-tonga ni hadiriota nagok akahamaolon nagok akahasusaan nagok akahoy-hoy di bagasan parmaluon miyama manang songgok matodi ni debata manang raja hadamion huri na longan di bagasan tuata Yesus Kristus nagabi suku-suku tu hita isi do raja hadamion na diwarihoni ubar tuak hapor syota ubar tuak kapangetusion pada Narobi raja hadamion na diwarihon ni si Jesaya na adong di bagasan turpukon ima Yesus Kristus na marlapatan iya Yesus Kristus do raja hadamion ni naroto tonga-tonga ni bagasan portibion jala di tonga-tonga ni ngolutta tujuan di banaro asa gabemian hadamion di bagasan parngolota tujuan Yesus Kristus ro asa saluhuna akajulman ya di bagasan hagiut di pardagingon
Akajul mana di bagasan hagio niak kaportibion. Gabe ditinggalon aka hagio ti gabe dapok na hadamion nasiat Tuhan Yesus Kristus. Amangin ang ninolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong piga-piga hal na naing sirajumat ta sen hata ni debata nagabe jamita tuhita di apala partiken hobbar tu ujahan neng Roma raja ni hadamion. Buhado hita. Majakon haroro ni raja hadamion ni di bagasan parngolot. Molo sa tabuat todo akahagyut ni perdagingon. Molo sa tahabuat todo akapangalaho naso di halomo debata dang boy mian raja ni hadamion ni. Bahkan ketika kita hanya membawakan keinginan-keinginan dunia, sekalipun Raja Damai Yesus Kristus ada di samping kita, kita tidak akan pernah bisa merasakan kedamaian. Maka yang diinginkan oleh Tuhan dari kita, yang paling utama yang harus kita lakukan, bagaimana kita di dalam kehidupan ini membuka hati, membuka pikiran, membuka kehidupan kita. Dengan cara apa? Dengan cara membiarkan Kristus memerintah dalam hati kita. Supaya raja ni hadamion ni boy mian di bagasan ruhatta. Molo ta tutup do dirita. Dan boy hadamion ni tahilala di bagasan parkolota. Yesus Kristus nanang Roma no petita di bagasan akka gulmi ni parngoluon. Imana nang ngalion hadamion tu hita. Alai asaboy dapat tahadamion ni saulat nai. Iko bukau tador hatto namangina. Iko nima pada ota dosia diriton aka hosong. Aka aka lahati aka hoteli. Aka teal. Aka roha pagi buruon nasunature. Maka ketika hal itu sudah bisa kita singkirkan di dalam kehidupan, maka Kristus akan datang dan menaungi. Huri nolongan di bagasat pada Yesus Kristus. Molo nungaruh Yesus Kristus mabon hadamion. Ama musa nang doko ni maditupuy jamito. Guklas ni roha. Jalatari dah hadamion ni. Hadamion ni sawana di bagasat turpu jamitaon. Takas disit di dokon rak marjapal malog budohot babian jala tapak modum akka anak nabi baka di dokon jala poso-poso pimar memiam di labung ruang ni ulo dari. Artinya ketika Kristus sudah datang mendamaikan semuanya, maka tidak ada lagi perkelahian, maka tidak ada lagi permusuhan. Kristus yang membawakan atau menjadi sumber kedamaian, memberikan ketentraman dan kenyamanan jiwa di dalam kehidupan kita. Jangan dong be perbulat-bulatan. Jangan dong be perbadakan. Jela umma sasitong na damang dahinang natahirim di bagasan parangota. Sudah kita bakirim do. Asa hadamion tahilala di bagasan parangota. Asa hadamion gabi boy tajaro. Boy tahilala di bagasan akan ngulis ganupare. Naparpudi sahali hurian itu Tuhan yang di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sia jami tahun di bahema pangaradyo miyo tuhita. Buhado akajulma nang madapot hadamion. Gabi daw di ibadah sa sitaon no? Daw. Gabi daw di mana sa parokilon? Daw. Gabi ima dinggad-dinggad dua kanguluna? Daw. Alay nang madapot hadamion di bagasan parngoluon. Nang pegudang aka hagut turun, nang pegudang aka namaralo turun do pikiran.
Ala ibana totong ho dihajong-jongan nilomon rohani di bata. Artinya Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, ketika Kristus sudah memerintah dalam kehidupan kita, ketika damai Kristus sudah mengendalikan segala kehidupan kita, maka ketika ada sesuatu, tantangan, rintangan, persoalan yang datang menghampiri kehidupan kita, yang datang menghampiri keluarga kita pribadi, tetapi kita tetap merasakan atau mengandalkan Tuhan. Yang kita andalkan tidak lagi kekuatan, tetapi yang kita andalkan adalah Tuhan. Maka ketika Tuhan kita andalkan, Raja Damai itu yang besertai dengan kita andalkan dalam kehidupan, maka tantangan dan persoalan itu tidak akan pernah menaklukkan kita. Tetapi persoalan dan tantangan itu justru itu yang kita taklukkan. Dengan apa? Dengan iman. Dengan apa? Dengan damai. Dengan shalom yang merajai seluruh kehidupan kita. Artinya Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, ketika Raja Damai memerintah dalam kehidupan kita, maka kita akan hidup sesuai dengan ketentuan dan aturan Tuhan. Huria di Tuhan, di bagasan negara ton, guda kiedo aka aturan, do peraturan, alai dak teratur. Tapi yang mamangina aka aturan dari bahan pemerintah luar biasa. Ada yang ngulut tesudina nang teratur puasa. Alana aturan ini ulang digijang ni harotas dope. Maka ke dalam keberimanan juga demikian. Ketika Raja Damai manang ima Raja ni hadamion, narot tonga-tonga ni ngulut ta, dakora di parbinota sa bingbe. Alai Raja ni hadamion idong naik ko mangarajay hadiriota. Raja ni hadamion idong nagabi haposatta. Raja ni hadamion idong nagabi mengarajai mana ujahan di tonga-tonga di rumah tangga tagar marsada-sada. Alinia manginang di minggu apen na parjoloon tajakom maraja hadamioni jala asamir raja ni hadamioni tabolok ko aka hosom aka teal aka elat aka late do aka gijang ni roha alay martorok ni roha mahita ditik na martorok ni roha hita de dopan ni debata songgo ma manang miyama hadamion nata parsata marhiti hiti Tuhan Yesus Kristus. Amen. Martanya kita. Moliate di ho ale Tuhan debata Jehovah di asi do tolong ni roham. Na totong dili homu tu bagasa ngolu namin nunga taruri hami Tuhan. Marhiti hiti hatam ajari hami asa totong majakok ko asa daput nami hadamion. Di bagasa ngolu nami, di bagasan ulan nami, talu mobil di tonga-tonga rumah tangga nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas shalom Tuhan mamasu-masu hita.